Roosiaia mured, kahjurid, mis nende vastu aitab? Roos on aia kuninganna ja ta on sinivereline taim ja sinivereistel on ikka oma väiksed kapriisid küljes ja nemad meeldivad nii meile, kui meeldivad ka kahjuritele ja haigustele. On siis peamiselt kaks lehehaigust. On jahukaste ja siis tahmvaiksus. Jahukaste on selline, nagu oleks lehed võrdlipuna hallikad ja tahmvaiksus on lehed peamiselt mustad täpid, inna läheb kollakaks ja alumised lehed hakkavad langema. Nende vastu ei ole siis tõesti midagi muud teha, kui siis aitab pritsimine. Ja peamiselt selleks on siis kaks asja, mida saab kasutada, on siis topaas ja skoore. Mõlemad on nad sellised preparaadid, mis aitavad eelkõige siis ennetavalt. Et õige oleks esimene pritsimine teha aias siis, kui veel lehed on kõik terved. Et mai sellises algupool, mai keskpaigas, mis esimese pritsimise läbi viia. Millega siis kõik roosid kokku puutuvad, olenevate sellest, kas nad on siis haiguskindlamad sordid või vähem haiguskindlamad sordid, on siis igasugused kahjurid ja satikad. No lehetäi on selline kahjur, kes roosipõõsa kindlasti veel aias üles leiab. Enamika nende vastu, kahjurite vastu, aitab ükskõik milline siis kahjurite vastane preparat. Aktara on väga efektiivne lehetäide vastu, aga tõrjub ka kõiki teisi siis kahjureid. Ja siin maavrik ja vastak on siis kontaktse toimega siis preparaadid. Aga mõnikord leiavad roosipeenrateil üles ka kedriklestad. Nemad on siis sellised natuke ämbriku moodi, sellised pisiksed putukad. Tegutsevad siis lehe alakülgedel ja kouvad lõpuks sellise ämbliku moodi võrgu ka sinna lehe alla. Et siis on kaks võimalust, kas siis kasutada siis nema saali, mis on Indias neemipuu seemetest tehtud preparaat. Ja kui siis kedrikud on ikkagi rikkalikult ja kuidagi neist lahti ei saa, siis ainus võimalus on siis osta selline pudel, mille nimi on Vertimex ja temaga on siis võimalik kedrikud tõrjuda ka loomulikult teisi kahjureid.